ya. Yuk. Ih, Lagi. Halo semuanya, kembali lagi bersama gue CCVN. Dan di video kali ini gue bakal bikin challenge lagi bersama cici gue. Yeay, kenalin dong namanya siapa? Lavinia. Kalau kalian yang subscriber lama pasti tahu gue dulu pertama-tama nge-YouTube gue bikin challenge sama dia. What's in my mouth? Apalagi tuh Bin Buzel. Apalagi udah ya, cuma 2 ya. Nih, bisa follow IG-nya di sini. Set, ya. Tak keluar. Oke, sekarang gue pengen bikin challenge lagi. Sekian lamanya, udah 2 tahunan kalau nggak salah gue udah nggak bikin challenge lagi. Dan di sini kita udah punya makanan-makanan, guys. Kelihatan nggak sih di kamera? Ya ampun, nggak kelihatan ya. Pokoknya kita udah punya makanan-makanan di sini. Kita udah punya list makanan apa yang harus digabung-gabungin gitu. Jadi gabungan-gabungannya itu pertama kita liatin dulu. Kita pertama punya taichan. Saya taichan ya guys ya. Saya taichan. Habis tuh ini bakso. ada bakso. Pokoknya lah bakso lah ya. Gue takut tumpah. Nah, udah bakso lah pokok isinya. Habis tuh kita punya ayam geprek. Kelihatan kan ya? Ayam geprek. No. Habis tuh kita punya KFC ayamnya ya, ayamnya. Oh, KFC ya. Masih ditutup lagi. Oke, siap. Nih ya, kita udah punya semuanya. Ada Thai tea juga. Ada Thai tea ya. Kita mau menggabungkan makanan ini menjadi satu makanan yang padu. Kita mau menjadi yang pertama apa? Kita udah punya listnya ya. Yang pertama apa? Taichan sirup. Taichan dipakein sirup, anjay. Taichan kita udah punya 4 tusuk. Kita buat 2 ya. Kita makan 2 sama sirup ya. Sirup. Masih 2 berarti. Iya, sirup cap bangau. Lihat mau. Oke, fokus ke sih. Ya udah. Nah, udahlah. Pokoknya sirup ya. Sirup dicampurin ke Taichan. Oke, kita mulai Langsung aja kita ya. Kita buka. Yang pertama, Taichan plus sirup. Aku pegang lu ini. Tuang. Gua rada ragu nih. Jangan banyak. Ah. Yang penting merata, Bro. Iya. Udah, op. Kasih lihat dulu kamera. Lu lihat nih. Wadididaw. Anjay, merah begitu, guys. Aduh, gila. Ini kita langsung mau cobain makan. Ayo. Ih, Kita giniin dong biar fair. Kita giniin. udah. Enak gua. 1. Anjing. Ini gurih bercampur manis ya. 1, 2, 3. Anjing. Wah, yang aneh. Ini sirupnya rasa apa itu? Rasa pisang Ambon. Apa sih itu? Sirup berperisa pisang Ambon. Kok rasa pisang Ambon? Pisang yang bertaikan aja. Coba, lu satu lagi. Ya, 1 tusuk aja lagi. Kalau habisin nih. Iyalah. Gua enggak. Ini sumpah aneh banget rasanya. Enggak coba satu. Ini satu tusuk lagi aja gini. Astaga. Banyak kan kayaknya pakai sambal kan. Pakai sirup. Gue yang kuat. Kuat. Ih, baunya aneh jadinya. Buang. Enggak ada minum ya? Bukan minum ya. Oke. Habis itu yang selanjutnya apa? Sebelah. Oh iya, gitu lupa tunjukin tadi ada seblak. Oh iya, emang tadi belum? Belum ya kayaknya ya. Pokoknya ini ada Kayaknya seblak. udah deh. Belum ya? Udah ya. Udah. Nah, si seblak Kayaknya enak mungkin sih. kayaknya enak sih. Ini kita punya ayamnya. Enggak, kita makan di sini. Ini kita makan. Kita makan di mana? Ini pokoknya Coba kita. aja. Nih ya, udah ada ayamnya. Mana nggak fokus. Nah, udahlah pokoknya. Ya, malah pokoknya ayam lah. Udah campurin ke seblak ya. Ini gimana cara makannya nih? Kita potes aja ya. Kita potes ya. Kita potes. Itu bagi 2. Oke, bagi 2. Ininya yang dipotes. Lu ambil nih.
Ambil. Crispy Oke, ya. ini yang crispy, KFC crispy ya. Oh, kita cocok ke sebelah. Ya. Sini. Sabar, kan tunggu bareng-bareng dong. Gua pakai sendok aja, guys. Ya. Gue juga pakai sendok aja lah. Jorok banget sih kita. Nih, lu masih pakai kerupuknya. Astaga. Ini by the way first time gue nyobain seblak anjir. Kok ada sosisnya sih? Enggak ada. Pakai kuahnya lah. Kerupuknya itu ada kerupuknya ini. Mana ini? Astaga, gue baru tahu seblak. Anjir. Kayaknya sini emang enak ya. Coba ya, KFC campur seblak. Kita tunjukin dulu kamera, tunjukin dulu. Ya. Oke, langsung aja kita mulai. Nyambung. Enak ya? Enak. Soalnya sama-sama pedas gitu. Jadi ayam, tuil, seblak. Enak. Siapa tahu Nyambung nih. KFC mau bikin menu. KFC kuah seblak. Nah, itu. Nyambung. Udah, Nah, kita nyatakan ini berhasil ya. oke. Berhasil. Yang ini tadi Taisan gagal, guys. Yang ketiga kita punya Bakso kuah Thai tea. bakso kuah Thai tea, nggak lu siap? Itu baksonya. Pokoknya ini bakso, pokoknya bakso lah, lu tahu bakso kan? Nah, kita campurin. Oke, kita ambil dulu sendok yang tadi. Taruh sini aja 2 ya. Ya. Campurin lah kuahnya dikit lah. Campurin lah kuahnya dikit lah. Jorok ih. Kita campurin kuah. Nggak usah, justru diganti isi Thai tea. Ya justru biar ini. Udah cukup. Oke, Kita minum. guys, lihat ya, ini gue udah masukin 2 bakso, 2 butir bakso lah pokoknya. Ya, diminum dulu. Kelihatan nggak sih? Kayak kita udah masukin 2 buah bakso. Ini gimana nuangnya? Nuang gimana? Nuangnya gimana? Ini nuang dah. Ini Thai tea-nya ya guys ya. Merek apa? Haus. By the way, ini kita semua pesan pakai GoFood. Terus abangnya datangnya beriringan. Ngobrol depan rumah. Ini bakso plus Thai tea kita tuang. Udah om. Oh my god, kita harus liatin dulu ke kamera cuy. Anjay. Ini gimana sih biar fokus. Ini guys, gini. Ini fokusnya sih. Fokus. Nggak, pokoknya kayak gitulah. Anjir, ini dingin banget. Ini kita bakso campur Thai tea. Thai tea itu kalau kalian tahu teh biasa campur susu ya. Coba kita langsung cobain ya. Anjir, bakso langsung dingin gitu. Cobain tadi campur kuah bakso dikit. Tapi enak ya? Apaan enak? Masih kok karena gue nyambung ya sama gue yang aneh ya? Iya anjing. Kaldu sapi campur Thai tea, dicampur teh gitu. Langsung coba kita makan baksonya sama kuahnya. Kita langsung makan ya guys ya. Coba tunjukin lo. Ada kuahnya. Nah, ada kuahnya. 1, 2, 3. Sampai ya baksonya jadi ada aroma tehnya gitu ya. Gua aneh kalau makan campur malu-malu. Kayak baksonya kayak dimakan pakai diminum pakai teh kotak. Iya, Jadi lu minum teh kotak, terus lu masukin ke bakso yang lu telur lagi. Nanti kayak gitu. Nyatakan berhasil atau gagal nih? Kalau kayak gini nih, bingung jadinya nih. Tapi masih nggak enak ini sih. Iya. Masih nggak enak yang taichan campur ini sirup. Ini masih lumayan lah, masih ketahuan. Terakhir ya. Kita punya terakhir nih guys, terakhir banget. Ini geprek obat batuk. Anjay. Lo tau nggak? Geprek. Oh iya tadi kita lupa tunjukin ya. Kita udah siapin obat batuk guys. Itu obat batuk hiburan anak. Obat batuk Cina gitu. Jadi dia bentuknya kayak sirup ya Cie, ya. Sirup, tapi kental gitu. Terus kita udah punya geprek artis. geprek say. Geprek saya ya. Punya Sadia Aulia.
Ini cabenya kita singkirin aja kali ya. Cabenya kita singkirin dulu dah. Kita makan di sini aja, di sini Iya. aja di sobek. Salah. Yuk. Ini kita ambil ya ayam gepreknya ya. Ambil ayam gepreknya ya. Ini kok nggak fokus-fokus ya dari tadi ya. Nah, kita pokoknya ambil ayam gepreknya lah. Terus Ini kita tuangin ke sini. Lalu kita campur obat batuk aja, campur deh. dikit aja ya. Hah? Ya, ayo kita lihat berhasil atau enggak. Ih. Nggak usah langsung tuang. Oh, cuma. Nih ya. Ya. Ih. Lagi. Udah. Guys. Anjir. Lu lihat dah. Jadi lagi batuk. Astaga. Jadi kalau lagi batuk, Ah. lu pengen makan ayam garing-garing gitu. Oh iya, ini solusi nih buat Ini lu. solusi. Biar batuk nggak boleh makan garing-garing kan. Batuk kalau makan garingan. Solusinya lu ayam geprek campurin obat batuk. Min gitu rasanya. Ya kayak kental. Ya lu cium dah baunya aneh banget. Bau minyak campur obat. Iya. Ayo kita makan. Ayo kita makannya pakai sendok nggak? Nah, nggak usah pakai tangan aja lah. Gue pakai sendok lah. Pakai sendok ya Uce biar ini. Ya enak loh. Ah seriusan Kita lu makan mah. nasi kayak kecap pedas gitu. Ah seriusan lu mah. Serius, gua makan orangnya aneh. Coba. Coba. Tapi enak sih, nyambung loh. Nih lu ambil tuh. Ya kayak ada kayak ini karamel. Oke, kita tunjukin dulu lah kamera. Kita mau makan. Sip. Ya, tuh 2. Nggak kuat. Ini goblok banget nih. Ini yang paling gagal. Ini masih bisa gue makan. Enggak, gua sebenarnya pengen makan itu, cuma Ini masih bisa gue makan. Titan sirup. Yang obat batuk geprek ini udah paling gak enak lagi. Udah gue udah nggak makan. udah ya. Udah. Udah. Jadi kita Segini loh. Ini jadi berhasil atau enggak nih yang ini? Kalau lu berhasil. Tadi gua berhasil banget kecuali yang Titan sirup. Gue ini 2 nih Titan sirup sama ini nggak berhasil ya, gue mager. Aduh, oke lah guys, segini dulu videonya. Kalau kalian suka jangan lupa like, share, dan subscribe, komen di bawah channel-channel apa lagi ya sih ya yang mau kita lakuin, kita berdua lakuin. Langsung aja komen, nanti bakal kita lakuin kalau banyak yang request aja ya. Oke, jangan lupa like, share, dan subscribe, follow dia di Instagram Lavina with Jaja. Oke, bye bye.